Caerfaddon oedd yr ymwelwyr I ganolfan chwaraeon Cymru nos Sadwrn ar gyfer gêm agoriadol tymor uwchgyngrau'r Pêl-Rwyd yn ysoedd Prydain. A gyda sawl wyneb newydd yn ei carfan, roedd y Dreigiau yn gobeithio am ddechrau da i'w tymor. Ac un o'r wynebau newydd yna, Caerfaddon o Trinidad a Tobago, sgoriodd y gôl agoriadol i'r tîm cartref. Ond un o gyn chwaraewyr y Dreigiau, y Gymraes Chelsea Lewis, fanteisiodd ar sgiliau slic y gwrthwynebwyr I daro'n syth yn ôl. Ac mae'n deg dweud fod y Gymraes wedi mwynhau ail ymweld y Caerdydd wrth iddi sgorio 9 gôl yn y chwarter cyntaf. Ond roedd Colin yr un mor gyfforddus ar y cwrt hefyd, wrth iddi hithau rwydo 6 cynnig allan y 6 ar ei hymddangosiad cyntaf i'r Dreigiau. Goliau chwaraewr rhyngwladol Trinidad yn sicrhau mantais o 1 gôl ar 10 I 10 o blaid y Dreigiau ar ddiwedd y chwarter agoriadol. Un o broblemau'r Dreigiau y tymor diwethaf oedd ei diffyg cysondeb dros 4 chwarter. Ac Colin ymestyn mantais y tîm cartref yn gynnar yn yr ail chwarter, roedd hi'n deja vu i'r Dreigiau, wrth I Caerfaddon rwydo 5 gôl heb ymateb. Y seithwraig Chelsea Lewis yn cael noson i'w chofio yn erbyn ei chyn glwb. Y Dreigiau mynd fewn ar yr egwyl ar ei hôl hi o 2 ar 15 I 6 ar 20. Wedi'r egwyl, roedd Chelsea Lewis yn benderfynol o brofi pam I bod wedi ennill 56 o gapiau dros Gymru. Yn anffodus, roedd hynny'n golygu mwy o goliau I Caerfaddon. Ond roedd seren Trinidad yr un mor benderfynol o ddangos ei doniau, wrth i'r ymysodwraig rwydo 8 gôl yn y trydydd chwarter, gan blesio'r hyfforddwraig Trish Wilcox. Ond roedd Caerfaddon yn gwrthod ildio I mantais, gyda'r eilydd Dreigiau Celtaidd yn rwydo 7 gôl ei hun, gan gadw mantais yr ymwelwyr ar ddiwedd y trydydd chwarter. Gyda'r dorf yn ei hannog, llwyddodd Caerfaddon I sgorio 4 gôl gyflym i'r Dreigiau, I gael bwlch I 6 gôl ar ddechrau'r chwarter olaf. Ond roedd y mynydd yn rhy fawr i'w ddringo wedi Dreigiau Celtaidd rwydo a thorri calonnau'r Cymru. Caerfaddon felly yn fuddigol o 51 I 41, a'r Dreigiau yn gobeithio taro nôl yn erbyn y Glasgow Sirens dydd Sadwrn nesaf. Dim y canlyniad o'n I eisiau o gwbl. Chwarae'n da mewn rhannau, enwedig y chwarter gyntaf, trydydd a'r pedwerydd, yr ail gwarter yna, wnaethon ni gadael 10 gôl. Fewn a 10 gôl oedd y gwahaniaeth yn y diwedd. I think I did well. I didn't exactly achieve my main goal for the game, but I think I did well. I executed what the coach had in store for me, her plan, and I think there's a lot of room for improvement in the next game. It was great in parts. The second quarter killed us really. You know, that was a 10-goal difference and that ended up being the result. So 2 quarters we won, pleased with those. It's the consistency, and we really talked about that before this game. So it was disappointing to let that quarter blow out, but pleasing to see the girls pull back. And that's what we've got to take out of this, is the good 2 quarters and now string it into 4.